Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Khalaqal insana fi ahsani taqwim. Wa hadana ila siratin mustaqim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar, ruhama'u bainahum, tarahum rukka'an sujjada. Tarahum rukka'an sujjadan yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana. Simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Taraktu fikum amraini, ma in tamassaktum bihima, lan tadillu abada, kitaballah wa sunnatu rasulih." Syukur yang sedalam-dalamnya, puji yang setinggi-tingginya, hanya kita peruntukkan kepada Zat yang Maha Gaib dan mengetahui segala yang gaib, dan apa saja yang kita lakukan, baik secara sembunyi atau terang-terangan, akan diketahui oleh Beliau, yaitu Allah Subhanahu. Itulah Zat yang berhak kita puji. Setelah itu kita bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahu bi ihsani ila yaumiddin. Salawat dan salam untuk Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta sahabat dan keluarganya, dan untuk kita yang mau mengikuti sunnahnya sampai hari kiamat. Amin. Ya Rabb. Yang kita muliakan Bapak Pengurus Masjid Al-Ikhlas Nagari Sungai Buluah Selatan Utara, Utara, Kecamatan Batang Anai, negeri yang baru dimekarkan dan didudukkan pula di sana untuk memimpin nagari yang dipilih oleh rakyatnya, namanya wali nagari. Mudah-mudahan beliau sehat walafiat. Yang kita hormati Bapak Camat, Bapak dan Ibu pembina Majelis Taklim, tokoh-tokoh masyarakat, Ibu Ketua, Ibu Sekretaris, Ibu Bendahara yang tadi sudah diambil sumpahnya oleh Ketua, Mari kita sama-sama menjalankan amanah. Amanah adalah sesuatu beban yang kita pikul dan kita berjanji dengan diri kita dan akan kita pertanggungjawabkan dunia dan akhirat. Untuk menjaga amanah ini, saya ingin menyampaikan kajian. Ya kan? Sekarang adalah bulan Rabiul Awal. Bulan yang kita agungkan karena di bulan ini Rasul yang terakhir dilahirkan. Kemudian Rasul yang terakhir itu berpesan kepada kita agar kita tidak pecah, agar kita tetap bersatu, agar kita menjaga amanah, agar kita jadi orang jujur. Apa kata Nabi? Dua pedoman yang akan kita ikuti. "Taraktu fikum amraini." Aku tinggalkan untukmu dua pusaka atau dua tuntunan. Kadang-kadang awak urang Minang ko, Bu, dek tasabuik di dalam tu pusako, sabananyo nan rancak se ditinggaan pusako tu, tuntunan. Aku tinggalkan untukmu dua tuntunan. Nyo saketek se, Bu. Ada kedua tontonan. Ada tuntunan. Ari ka ampia kiamat ko lai, itu banyak orang di dunia ini yang jumlahnya banyak perempuan dari laki-laki. Apa yang terjadi? Nyo baliakan nan tadi. Tontonan dianggap tuntunan. Tuntunan dianggap mudah saja menterjemahkannyo. Kalau mancaliak konser, mancaliak lagu, nyo jingkrak-jingkrak, tagak. Tapi kalau mandanga kaji, sabanta duduak-duduaknyo lah lalok. Ya kan? Atau dibaliaknyo namonyo tu. Tontonan jadi tuntunan, tuntunan jadi tontonan. Ya kan? Tapi ibu-ibu yang terhormat, kita disebut juga tadi, "Aku tinggalkan untukmu dua tuntunan." Tapi ado ulama menterjemahkan lai pusako. Pusako nyo tinggaan dek Nabi. Dek awak urang Minang, kalau pusako tu nan tadi, nan disabuik, tabayang dek awak sawah jo tanah. Sawah bapetak di nan data, ladang bapetak di nan lereng. Kok ditanam sawit, kok ditanam gatah, kok ditanam jaguang, kok ditanam padi, kok ditanam kundua, kok ditanam pario, kok ditanam pitulo, rasonyo ka subur. Iya kan? Sahinggo kalau dijua, tapek lo haragonyo maha. Itu bisa ditanam di tanah jo di gurun, atau urang Piaman manyabuik palak. Yo, palak kiambia. Ya kan? Itu dia. Tapi yang dikatakan pusaka di sini bukan harta. Bukan tanah nan bapetak, bukan ladang nan bapiriang, bukan sawah nan bapamatang, bukan gurun nan bamintalak. Tapi yang dikatakan pusaka itu dua. Apa itu? Kitab Allah dan sunnah Rasul. Selama kita berpegang teguh dengan itu, ya kan? Ma in tamassaktum bihima, selama kamu masih berpegang teguh dengan keduanya, lan tadillu abada. Tidak akan tersesat kamu selama-lamanya. Jadi, di dalam organisasi apapun, ini harus diamalkan. Supaya jangan terjadi retak. Karena pendapat kita ini banyak, kalau terjadi keretakan, capek diplaster. Kalau ratak lalu angin, nyo mambao pacah. Kalau pacah, nyo badarai. Kalau badarai, cair. Jadi, tidak ada pedoman bagi kita untuk memelihara kesatuan kita ini selain berpegang kepada kitab Allah dan sunnah Rasul. Ya kan? Acok organisasi ko pacah kongsi, Bu. Ndak ketua mundur, ndak bendahara. Kok ndak bendahara, sekretaris. Bak kato bapak anggota DPR tadi, urusan pribadi nyo bao ka urusan organisasi. Iya kan? Organisasi jo pribadi awak ndak samo. Ini akan kita jaga. Pertama apa? Kaum muslimin, tiru kehidupan Nabi. Nabi itu diterangkan dalam surah Al-Fath ayat 29 tadi, Muhammadur Rasulullah. Itu paten tu, bahwaso Nabi Muhammad tu Rasulullah. Rasulullahnyo nama yang terakhir. Ado lo ayatnyo, ado. "Ma kana Muhammadun aba ahadim mir rijalikum, walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin." Tidaklah Muhammad itu salah seorang laki-laki dari bapak kamu, dia adalah Rasul Allah dan penutup nabi. Jadi kalau ado urang Piaman ko nanti, sorobannyo gadang, buah tasbiahnyo 1000 buahnyo, baitu sajo, kemudian jangguiknyo panjang sampai ka puseknyo, babaju putiah panjang sajo taruih, nyo kecekan nabinyo. Jan picayo. Ba mangko itu pitaruah ustaz ka kami. Maso iduik se Nabi baru, Bu, itulah ado nabi palsu. Sia namonyo? Musailamah Al-Kazab. Ya kan? Nah, ini ibu-ibu dan bapak. Sia namonyo? Al-Kazab tu apo? Panduto. Kazab tu anyo kecekan dirinyo nabi, iduiknyo nabi baru tu. Apo lai kini? Ado Ahmad Musadek namonyo, nyo pelatih badminton. Urang Jawa Barat, anyo kecek lo dirinyo nabi. Ditangkok dek polisi. Di Piaman, lai ndak ado ungku-ungku awak ko nan mangaku nabi lo? Alhamdulillah. Kalau ado, jan picayo. Bara nan ka tinggi ilmunyo, bara nan ka taatnyo. Ado lo urang ko nyo ndak mangecekan nabi doh, tapi nyo pura-puraan namo tu. Kalau ka masuak ka ajarannyo tu, ya kan, harus babaiat jo inyo, bajanji. Ndak buliah masuak guru-guru lain, jo guru itu se ciek. Iko aneh ajaran Islam namo dek iko. Kalau co itu Nabi dulu, kalau ka masuak ka Islam, babaiat dulu. Kiro-kiro lai ado urang ka masuak? Indak. Ado guru namo dek itu maaja urang kini, babaiat jo inyo dulu. Kok indak, ndak bisa masuak ajarannyo. Ndak buliah dicampua jo guru lain. Ya kan? Iko aneh ajaran. Aneh dan nyeleneh. Guru besar itu Nabi. Baa Nabi mandidik umatnyo dulu, co itu jo awak kini. Jan dituka-tuka. Ya kan? Ado guru di ma sajo di Darek lah di kampuang ko. Bazakat harus ka inyo sadonyo, basadakah harus ka inyo, muridnyo ko. Aco sabaco dek nyo Al-Quran, iyo ka guru ko harus basadakah? Indak, "Wa ati zal qurba haqqahu." Baco Al-Quran. Jadi jan nyota se awak di guru tu. Jadi di sampiang awak baguru, awak harus mambaco. Kok indak awak nyo kalabui se. Nyo ingin kayo, bara muridnyo 400, harus ka inyo bazakat. Harus ka inyo basadakah. Kalau ado guru jo itu, jan baraja jo inyo. Lai tadanga dek ibu tu? "Wa ati zal qurba haqqahu." Bayarkanlah hak orang yang dekat denganmu. Kalau ibu kalabihan rezeki, ado dunsanak awak nan bansaik, itu nan diagiah dulu. Ya kan? Sudah tu wal miskin. Ndak guru doh. Wal miskin. Sudah tu wabnas sabil. Urang nan dalam parjalanan nyo kabutuhan balanjo. Ya kan? Ni ambo contoh sajolah, ambo lo, ambo dari Bukittinggi. Ya kan? Ban oto malatuih, dompet dicopet urang. Ndak ado pitih sawirik, nampak di ibu. Kama Ustaz? Ambo ka pai ka Padang. Ko ban oto ambo malatuih. Siko ado bengke, tapi pitih ambo ndak ado, dompet ilang. Ah, bantu ambo. Tu urang dalam parjalanan kaputusan balanjo namonyo. Iya kan? Sudah tu alai, orang yang baru diambil hatinya, mualaf. Iya kan? Mualaf. Orang yang baru masuk Islam, ekonominya lah lamah. Jadi, ndak ado Al-Quran mangecekan basadakah tu harus ka guru. Baragiah buliah. Dek nyo maaja awak, gue. Ah, bayia awak 2.000 sorang, ku, ko saketek dek angku pambali lamang. Ku dak lansuang lamang tu bao gak 10 batang. Tu durian gak sabaleh. Ah, suruah angku tu mamakan. Ya. Ya kan? Buliah juo dikecekan sadakah. Ya kan? Nan namonyo baparagiah tu, Bu, tu sadakah. Jan lai ka urang lain, ambo lah magiah pitih ka bini ambo, kan nafkah tu. Kewajiban ambo. Tapi kalau diniatkan sadakah, nyo jadi pahalo. Ibu-ibu baitu lo, sadang mambuek kopi tu, ah. Sengaja aku membikin kopi untuk suamiku karena Engkau, ya Allah. Jadi sadakah, jan diagiah tubo mancik. Kalau diagiah tubo mancik, doso jadinyo. Sudah minum tu suami mati. Jadi buliah. Kaum muslimin para jamaah, jadi apa? Muhammad itu Rasulullah. Urang nan bisa masuak golong umat Muhammad tu, nan disampaian Muhammad tu, nan nyo sampaian, ndak nyo buek-buek doh. Ndak nyo kayal-kayalkan surang. Ya kan? Banyak kini urang mangayal-ngayalkan surang tu, penampilannyo gagah. Itu direkam urang di video ko, Bu. Ya kan? Ndak buliah ditanyo-tanyo. Ang ka baguru ka den, jan tanyo-tanyo, turuik se lah kecek den. Itu ndak buliah jadi guru model itu. Alasannyo, di ma dalilnyo? Nan nyo kecek ko di ma akar katonyo? Sia nan manyampaian? Ya kan? Jadi, ikuti sajalah Nabi Muhammad. Salah satu ciri-ciri Nabi Muhammad itu, Ibu, Apak ingin ndak jadi umat Nabi Muhammad atau ingin jadi umat Firaun? Syarat pertamanya, asyidda'u 'alal kufar. Nyo tegas terhadap orang yang ingkar. Ibu, lah ado nan baminantu? Alah, lai sambayang. Kalau minantu tu ndak sambayang, lai talok dek ibu manyuruah? Iyo bana. Itu asyidda namonyo. Tapi caro manyuruahnyo bijaksana. Sutan, ambo caliak Sutan sajak bagaul jo bini Sutan, anak ambo. Sutan ndak ado mangarajoan nan limo waktu doh. Iduik awak ko ka mati, Sutan. Kok pitih bisa dicari. Kutiko iduik ko awak mamparsiapkan dirinyo. Kalau nanti awak maningga, Sutan indak salat, samo jo oto pekap jalan kosong, mandaki jalan licin mangakeh rodanyo. Itulah akibat oto jalan kosong. Panuahanlah oto jo pahalo, Sutan. Amak mangecek dari ati ka ati ko. Ha, baitu. Lai tadanga dek ibu tu? Jan baitu, ah, Sutan ndak salat tu. Samo jo lalok jo ciliang den. Ya kan? Haram Sutan makan di rumah den. Itu ndak bijaksana. Ya kan? Kaum muslimin para jamaah. Jadi caronyo, redaksinyo. Ah, kadang-kadang ado lo lidah awak ko taimpik. Sutan ko memang ndak salat, Sidi ko ndak salat, Gindo ko ndak salat, tapi nyo kayo. Ya kan? Pulangnyo dari Tiku, nyo bawo nasi bungkuih jo daun. Ya kan? Gulai lauak karang, atau pinsi nan baatua jo lidi tu. Tu lamak, ha? Ambo makan dalam sinan jo baliau ko. Iya kan? Pulang mangaji dari Lubuak Basuang. Ha, nyo bawo itu. Tu nyo bawo lo lauak matah nan sapanjang ko, merah kuliknyo, capa merah. Mak, masak iko, Mak. A nan kecek ati awak. Kalau den sampaian, bagindo ko ndak sambayang, tasingguang nyo ko, ndak nyo bao lauak ko pulang. Bia sajolah, den padia sajolah. Ah, itu ndak asyidda namonyo. Yang asyidda itu barani manyampaikan yang benar. Itu Rasulullah. Nah, ako indak jo talok, ya kan? Indak jo talok awak manyampaian, ndak sagan. Anak awak suruah manyampaian, istrinyo tu kan anak awak, ya kan? Apa caronyo? Kalau istri ka manyampaian ka suami, itu kan kawan nan paliang dakek dalam iduik suami istri tu. Baa mangko paliang dakek, salapiak sakatiduaran. Iyo. Ado ibu nan lah pisah ranjang jo suami? Ah, tu ndak salamaik tu doh. Kalau ambo pisah tambilang, nyo mati, tu kan ambo turuik lo ka kubua tu. Ndak mungkin. Iya kan? Lah, jadi urang suami istri tu paliang dakek. Salapiak sakatiduaran, sabanta sakalang ulu. Iyo. Ah, iyo. Awak ka lalok tu uruik-uruik pungguangnyo. Ya kan? Dah, lai sehat se Uda. Sakik-sakik badan Uda. Atau diambiak minyak uruik apo tu, ah, nan angek tu, GP, ah, namonyo. Ah, yo, GPU. Anyo takalok-kalok ayam tu, Da. Lah 15 tahun kito babaua, Da. Ambo caliak Uda ndak pernah salat. Rasaki banyak diagiah Allah. Supayo berkah rasaki ko, Da, salatlah Uda. Buliah samo masuak sarugo awak nanti. Lai sampai ati Uda di sarugo laki ambo urang lain. Tapi kalau Uda masuak sarugo pulo, lai salat, kan awak jo laki bini di sarugo tu. Cintaku tidak putus kepadamu, Da. Ya kan? Kalau berang nyo, nyo lah gilo suami ibu tu. Berang nyo di itu mangecek awak, tando lah gilo tu. Ya kan? Salamak manih tu gak kecek awak. Jadi asa ndak barani manyampaian nan bana, itu ndak batua jadi umat Nabi Muhammad. Nah, nan kaduo, ruhama'u bainahum. Apa itu ruhama? Umat Nabi Muhammad tu bakasiah sayang samo inyo. Adolah tagabuang jadi majelis taklim ko, ah, basingguang saketek, sampai tigo kali rayo haji indak basapoan. Lai umat Nabi Muhammad tu? Itu umat iblis tu, baitu. Nan pandandam tu iblis. Apa katanya kepada Allah? "Tsumma la'atiyannahum." Akan saya sesatkan anak cucu Adam. Nyo berang ka Nabi Adam, iblis tu, sampai ka anak cucu Adam nyo mandandam. Ah, jadi nan pandandam-dandam tu iblis. Ya kan? Saya akan datangi mereka dari depan. Wa min khalfihim, dari belakang. Wa an aimanihim, dari kanan. Wa an syama'ilihim. Karena dendamnya kepada Nabi Adam, diwariskannya kepada anak cucu Adam. Jadi, kalau umat Nabi Muhammad, tidak ada dendam. Awak baorganisasi ko andaknyo, ketua, sekretaris, bendahara, anggota sadonyo, Pak, supayo majelis taklim awak ko ado peningkatan. Peningkatannyo, mungkin untuak lamo-lamo nanti majelis taklim ko ado mampalajari suatu ilmu yang bisa dikembangkan kepada generasi selanjutnya. Artinya, ilmu yang bermanfaat. Nan salamo ko alun ado lai. Ah, untuk mencari ilmu itu perlu kesepakatan, perlu persatuan. Awak mangko iduik awak ko aman, Bu. Anggota badan awak ko kan teratur, tahu tugasnyo masiang-masiang. Ah, itulah kecek Nabi ka awak, "Kun kal yadain, wala takun kal ainain." Kata Nabi tu, hadis tu, "Hendaklah kamu seperti dua tangan, jangan seperti dua mata." Jadi dalam satu organisasi, dalam rumah tangga, harus seperti dua tangan. Baa duo tangan? Ambo lah 70 tahun 3 bulan usia ambo. Bara umua tangan ambo? Sabanyak itu lo, sababnyo ndak sakarek-sakarek lahia doh. Iya kan? Bara umua kapalo, bara umua kaki, bara umua badan, samo. Karena dia sama-sama lah 70 tahun ko ambo amati, tangan ambo nan duo ko ndak pernah bacakak. Kalau gata tangan suok ko, lansuang tangan kida gawi. Kalau layua-layua tangan kida, ha, kecek tangan suok. Iya kan? Nan mamakaian jam ko sia tadi? Bisa tangan kida ko sorang? Bisa? Ndak. Sia nan manolong? Ah, tangan suok. Jadi kita ndak bisa bekerja sendiri. Kita harus dengan tim. Ah, majelis taklim ko kan tim ko. Tim kesatuan. Jadi jangan sendiri-sendiri. Ya kan? Hanyo tolong dek tangan suok ko mangunci jam. Tu nyo pasang lo cincin. Kalau cincin ko kurang bakilek matonyo, ya kan? Nyo bukak di tangan suok ko, liek. Lai disuruah di tangan kida? Ndak, nyo karajo se. Raso-raso lah bakilek, ah, tu nyo itu. Ado nyo bingik? Ndak. Pakailah diang jam jo cincin ko, waang mawai nan kumuah sataruih. Tibo di tangan kanan, makanan nan lamak inyo sadapek. Sabuiklah ha makanan nan lamak. Lauak karang. Iya kan? Randang pensi jo paku dimasiakan. Randang urang Koto Gadang. Lontong tunjang urang Kuraitaji. Iya kan? Gulai tambunsu baisi talua urang Kapau. Anyang urang Guguak Tinggi. Pangek padeh urang Pasa Usang. Ah, tu tangan kanan. Lai bingik tangan kiri? Itu jatahmu. Kutiko salat nyo paguik mamaguik. Allahu Akbar. Nyo paguik kawannyo. Iko awak ciek organisasi indak basapoan. Coba bayangkan. Nyo paguik tangan kida ko di tangan suok kutiko sudah takbir. Baikolah salasai ka rukuak nyo samo bitu. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Ndak ado nyo bapacu, sarantak taruih. Sami Allahu liman hamidah. Ndak ado. Ndak paralu nyo berlomba. Sami Allahu liman hamidah. Iya kan? Supayo badan ko jan jatuah sabalah, inyo ka sujuik, nyo samo batumpu kaduo. Allahu Akbar. Muanyo itu. Allahu Akbar. Acu itu persaudaraan dua tangan. Kan mudah sajo contohnyo tu. Iko awak indak, jan lai baorganisasi, jo dunsanak se pakaro tanah bacakak. Ado urang di Kacamatan Batang Anai ko bacakak pakaro tanah. Ah, ubah parangai lai. Ko indak mati se lah lai. Pado banyak doh. Ya. Elok-elok, ubah parangai. Kok ado talonsong, istighfar. Astagfirullah. Tamui dunsanak awak tadi. Iyolah salah kito salamo ko. Ndak baiak kito mode ko. Umua awak ko ndak jaleh. Mumbang jatuah, kalapo jatuah, arai jatuah. Alun jadi mumbang karambia tu lai dek, Bu. Arai baru, tibo angin kancang, jatuah nyo. Arai nan lah jatuah tu lai bisa jadi karambia? Indak. Ah, begitu juga kita. Kemarin malam kami ngaji dengan bapak ini di Sungai Jariang tu. Ya, di Kecamatan Ampek, Koto Agam. Ada pengurus yang masih muda, itu mamanya meninggal, naik oto dari Medan ka pai ka Bukik, tibo di Sipirok, ndak jago senyo lai. Urang turun makan sinan, dijagoan urang, "Makan awak lu, Ni." Ndak ado nyo lai. Acu itu mati mudahnyo. Iko nan lalok-lalok ko antah mati tadi antah. Maso guru mangaji awak lalok. Ya kan? Ibu tahu dari ma ambo pagi tadi? Dari Bukittinggi, Bu. Dek lah bajanji jo ibu-ibu, ya kan? Ah, datang ambo kamari. Kurang lalok kami sabananyo. Tapi dek tugas kami ko, kami tibo tapek waktu. Kalau sudah acara ibu tadi, wah, pelantikan atau sambutan, ndak jo tibo ambo. Kama lah Ustaz Kalera. Iko yo antak waba, Ustaz. Bajanji lai datang indak. Ah, itu kami mangko segera dah. Alah segera kami datang, ibu lalok lai bataratik anu. Ya kan? Bu, maafkan ambo ni. Ambo garah ambo. Mato mangantuak, baa lo nak ka lalok. Ya kan? Mungkin tadi malam anak maranyah se dek damam. Kurang lah lalok, ah, di pagunoan kesempatan sadang mangaji ko lah. Ado contohnyo nan tarakhir lai. Tangan ko. Jadi tangan ini ndak pernah berlomba. Ya kan? Dia seiya sekata saja. Itu artinya berhasil suatu organisasi. Tapi kalau ndak begitu, namanya jalan di tempat. Apa yang dibutuhkan? Hiduplah bersaudara, berkasih sayang seperti dua tangan tadi. A nan ka dijauahan, kembaran hadis tadi, "Wala takun kal ainain." Jangan kamu seperti dua mata. Mato ambo ko lah bara umuanyo? 70 tahun lo. Tapi ndak ado toleransi doh, walaupun mato ustad. Ndak ado mato ambo ko toleransi doh, Pak. Takantuak mato kida ko, ah, ado lalok jago, ah, ya. Lemuahnyo. Caliaklah urang nan lalok ko. Kaduonyo mato piciang. Andaknyo supayo jan ilang se, kan baganti-gantinyo lalok mato ko. Tapi ndak, cubo lalok ang, den lalok lo. Cubo lah lalok ang, den lalok. Ya. Ndak amuahnyo ado itu. Ya kan? Nah. Jan ditiru dua, Bu. Sanjo-sanjo awak bonda, lupo awak makai kacomato. Sanjo-sanjo tu rangik kan kalua. Bab itu urang ka azan. Nyo iyo ndak disuruah sambayang, tapi nyo kalua rangik tu. Ya kan? Kama? Kalau tibo di awak tu manuju masjid, orang akan azan. Binatang itu zikir seperti yang diajarkan Allah kepadanya. Tidak sama dengan kita. Dan binatang itu instingnya tajam. Walaupun nyo ndak baraka. Dia ndak punya akal itu, tapi instingnya tajam. Kutiko ari ka tsunami di Aceh, kan gampo lo. Setelah gampo kancang tu, buruang-buruang lauik tabang ka bukik. Di urang ndak jadi paratian tu dah. Urang itu sanang, bangalah buruang dari lauik ko tabang ka bukik. Sudah tu karo di bukik eboh. Di ateh bukik kan ado karo tu. Ha, ebohnyo. Sudah tu aia lauik susuik. Ruponyo gampo tadi pacah dasar lauik, balubang ka dalam jauah, masuak aia lauik ko ka dalam. Susuik aia lauik ko. Ah, aia lauik susuik, banyak ikan nampak. Nyo kaja dek urang. Sadang urang barabuik ikan tu, ari kan ari Natal tu. Urang Kristen manari-nari di tapi lauik tu. Sadang baitu, nyo patamuan dek Allah nan pacah. Kalualah ombak gadang pakai api. Karano ratak tadi manimbulkan Atau mangko anguih mayik urang kanai aia tsunami. Berapa kecepatannya? 1.400 kilometer per jam. A nan buruang lauik lah salamaik, Pak. Karano nyo tahu, instingnyo tajam. Ya kan? Awak insting, awak baraka manusia ko, tapi insting lamah. Ba lamahnyo, sakareh tu suaro ustaz, awak itu nyo. Hah? Lah bara ciri-cirinyo umat Nabi Muhammad? Pertama, asyidda. Yang kedua, ruhama'u bainahum. Yang ketiga, tarahum rukka'an sujjada. Terlihat mereka setiap hari ini rukuk dan sujud. Sehingga bapak-bapak dan ibu-ibu, di urang tarekat ko nyo jadian aliran ciek. Ya kan, di kampuang ambo ado tarekat rukuak sujuik, atau disabuik jo tarekat saman. Ya kan? Nah, ini. Jadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tu, bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat, terlihat dia rukuk dan sujud. Bara nan ka ditanyo urang, "Ibu umat sia?" "Umat Nabi Muhammad." Pi nyo ndak salat lah. Itu bukan umat Nabi Muhammad. Muhammad itu tarahum rukka'an sujjadan, terlihat rukuk setiap hari dan sujud. Malah rukuknya itu tidak sekedar yang wajib. Bara macamnyo salat sunat Nabi itu, Ibu? Itu, Ibu. Itu nan ka ditingkekan ilmu. Kalau pagi ko salat duha, pagi bana sudah salat subuah, nyo mangaji-ngaji, baco-baco ayat, itulah ka tabik matoari, salat sunat isyraq. Sudah tu duha. Beko malam ado tahajud, ado witir, ado salat sunat tobat. Nabi tu ndak badoso doh, Bu, pi nyo salat sunat tobat. Iko doso banyak, salat wajib se bantian. Lah ka bodoh urang. Iya kan? Nyo ciek tu bangun ndak salat, yo, Pak. Nan ijuak-ijuak, nan tali-tali, nan isuak-isuak, nan kini-kini. Kok masuak narako nak kalau samo-samo, ndak awak sorang sajo. Iya kan? Iyo basamo-samo masuak narako tu, tapi lain talok. Ibu beko manggoreang tibo di rumah, kan kuali tu dibituan sendok basi tu, ah. Api iduik di bawah, minyak angek. Iya kan? Ah, kapik sendok angek tu jo katiak. Lai talok? Ha. Apo lai api narako. Iya kan? Jadi jan batea-tea, nan ijuak-ijuak, nan tali-tali, nan isuak-isuak, nan kini-kini. Kok masuak narako nak kali basamo-samo. Walaupun basamo, kurang angeknyo. Indak. Awak se talambek mambaliak-baliakan ikan tu, ah, anguih sabalah. Itu ndak api, tapi minyak angek. Jadi persoalan agama jangan dienteng-entengkan. Agama itu mudah, tapi jangan dipermudah-mudah. Ibu-ibu para jemaah yang terhormat, sudah tu alai. Simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Terlihat di wajahnya bekas-bekas sujud itu. Dek kito acok sujuik, kan kaniang awak kamari. Kadang-kadang pasa kaniang ko. Ado malah di urang bawarna itamnyo. Itu memang tando urang sujuik juo. Ya kan? Tapi tanda orang sujud yang sebenarnya itu ka parangainyo, ka akhlaknyo. Ah, itu bekas sujud. Jadi urang salat itu parangainyo ndak ado nan buruak lai. Nyo ndak korupsi lai. Nyo ndak maambiak laki urang lai. Ni kan? Ha, tu, ndak maambiak laki urang. Nah, ini para jemaah. Ya kan? Jadi para jemaah, kaum muslimin, laki-laki lo malah lai. Nyo ndak malarian bini urang. Kalau parangai awak malarian bini urang, pada salat apa? Lah sanang ati, Bu? Yo kan alah tu, jo mambarunguik jo lai. Kalau mau kecekan mah. Tapi itu tinggal kito masiang-masiang. Ka ingin jadi umat Nabi Muhammad, awak ka ingin jadi umat Fir'aun. Itu tasarah ka awak sajo. Ambo manyampaikan sajo. Iya kan? Ah, ciri-cirinyo dalam surah Al-Fath tadi, ibu kan ba-HP Android. Cubolah caliak nan ambo baco tu, kena itu aratinyo. Iya kan? Mamanjek basinggarik, mancancang balandasan, kaji badalia, kato bamisa. Itu dalilnya. Al-Quran, surat Al-Fath, ayat 29. Jadi, bekas dari sujud tu ndak nan lakek di kaniang tu. Realisasi dari sujud kita itu. Baa akhlak urang nan salat tu. Sabab kalau dalam Quran, disairiangkan taruih salat tu kok ndak jo sadakah, kok ndak jo zakat. Ya kan? Aqimus salah wa atuz zakah. Aqimus salah wa anfaqu mimma razaqnahum. Jadi, urang barananyo taatnyo salat, tapi pancikik. Ndak amuah bainfak, ndak amuah basadakah. Tu ndak ado realisasinyo namonyo. Ibu-ibu majelis taklim ko sa-Kabupaten Pariaman alah mancubo bakumpua di Masjid Nurul Bahri, dakek stasiun kareta di Pariaman. Alah. Sinan ado kawan ambo, ya kan? Sabalun inyo tibo, ambo talambek sahari tu, inyo mangaji. Tapi sempat awak mandanganyo ngaji. Nyo tanyo dek kawan ka inyo, nan mananyo urang Piaman, nan manjawab ustaz dari Piaman jo. "A ciri-ciri urang pancikik tu jo?" kecek jamaah. A jaweknyo, "Ari ujan payuangnyo kapik. We takaja ondanyo irik. Kok ka makan gulai ayam nyo dabiah ayam sakik." Akhianyo nyo usia dek bini lalok di musajik. Jadi jo bini-bini berang ka urang pancikik. Ya kan? Makonyo apak jan pancikik. Agiah bini nyo payah mamasak. Ko samba nak lamak-lamak, magiah pitih ndak muah. Ha? Ayo pilih. Yo, model itu baso Piaman tu. Ha. Inyo tu WE kan? Ha. Jadi kalau ado anak ambo pai jalan-jalan jo ambo, ado BA oto, BA 112 WE. Oto sia nan yo, mano tahu awak ya. Oto urang Piaman ko mah, itu je ya, WE di balakang. Jadi bakeh dari sujud tu, parangai nan elok. Salat sunat ma nan banyak jo salat wajib? Banyak salat sunat tu. Salat wajib, salat limo waktu tu nyo. Iya kan? Kalau ado nan tingga awak qada. Iya kan? Tapi salat sunat tu banyak. Salat sunat syuruk, duha, witir, salat sunat rawatib. Sabalun luhur dua rakaat, sasudah luhur dua rakaat rawatib tu. Salat sunat tobat, salat sunat istikharah. Iya kan? Istikharah tu salat sunat hajat. Ado hajat awak alun kasampaian, iya kan? Diminta melalui salat ka Allah. Sudah salat tu sampailah hajat ambo, ya Allah. Iya kan? Ado salat istikharah. Ibu-ibu nan datang kini ko, ado nan alun balaki? Lah balaki sadonyo? Lah. Mangko itu tanyo ambo. Kalau ado awak alun balaki tu bukan ndak dapek laki, tapi ragu mamiliah. Nah, nan ciek karajo di PLN calon ko. Nan ciek di PT Semen Padang. Gajinyo samo gadang. Tapi nan ciek itam manih, nan ciek kuniang lansek. A ma nan ka dipiliah? Awak ragu. Ya kan? Ah, salat istikharah. Ya Allah, pilihan duo kini, wak, ciek karyawan Semen Padang, nan masih karajo, ndak nan pensiun, nah. Nan masih karajo, ya Allah. Ragu ambo nan ma nan rancak ko, ya Allah. Tolonglah. A ka ma cenderung ati beko, atu piliah. Itu tu tunjuak-tunjuakan di Allah tu. Tapi kalau laki-laki, ado kalapangan dari itu, Pak. Ragu apak mamiliah nan duo tu sudah istikharah. Lah istikharah awak, Ustaz, tapi ati kanai kaduonyo. Indak dilarang di agamo, indak. Karano kecek ambo ni. Kecek ambo ko barasal dari wahyu Allah. Ah, kecek Allah, "Fankihu ma taba lakum minan nisa." Nikahilah olehmu perempuan yang suka dengan kamu, dia suka, kamu suka pula dengan dia. Bara? Masna. Cubolah, makna masna tu bara? Duo, ndak ciek tu. Masna, ciek tu pilihan terakhir tu, Pak. Alternatif terakhir. Apak ciek baru? Tapi kalau kalah sini, ciek tu ini, tuan. Sadang Sutan biaso bini nan tigo. Apolai si, nah, sini. Iya kan? Para jemaah yang terhormat, bapak-bapak, ibu-ibu. Sudah tu kecek Allah lah. Wa sulasa. Tigo. Wa ruba. Ampek. Tapi apak jan galak. Ayat tu lah salasai baco tu, ado ujuangnyo. Wa in khiftum alla ta'dilu fawahidah. Kalau engkau ndak ka bisa adil, ciek sajo. Ah, itu nan ambo pacik sampai kini. Lah mati, indak juo baganti. Iko ado jo bini, baru babini je lai. Jadi, ujuangnyo tadi nan ka disimakan. Sia urang kini ko nan sabana bisa adil tu barumah tanggo? Cubolah. Ndak ado doh. Atu mangko ibu-ibu ko ndak buliah dinyo lakinyo bini ciek lai. Pasti batuka sayangnyo. Labiah-labiah bini nan kaduo ko mudo rancak lo tu. Nan lamo ko lah gero. Ibaraik Honda gigi tariknyo lah runciang, rantainyo lah kandua, ulinyo lah maleleh se. Jadi bakeh dari sujuik tu, parangai nan elok, atu nan umat Muhammad. Batambah buruak parangainyo, pinyo salat tu ndak ado gunonyo. Salat itu dalam surat Al-Ankabut, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Sesungguhnya salat itu adalah mencegah pekerjaan yang keji dan pekerjaan yang mungkar. Nah, itu pesan saya kepada pengurus yang telah dilantik tadi dan seluruh anggota. Bakarajolah kito di majelis taklim ko samo jo duo tangan, jan sarupo duo mato. Bakasiah sayanglah awak. Kalau ado nan salah, pecahkan basamo baradap-adapan tu. Ado urang baradap-adapan, ndak amuah manyabuik, lah di lakang ko barunyo manunja. Atu ndak buliah dalam organisasi. Awak sadang basamo tu, a nan kasalahan nan tajadi, kusuik bulu misalnyo, salasainyo paruah. Kusuik kapak, salasainyo jangkie. Kusuik banang, cari ujuang jo pangka. Ndak ado kusuik nan tak salasai, ndak ado karuah nan tak janiah, kalau kito basamo-samo saiyo sakato. Ya kan? Saya ikut berdoa, ibu-ibu yang telah menerima amanah tadi. Pertama, sehat rohani. Yang kedua, sehat jasmani. Dan tugas ini jangan melalaikan tugas rumah tangga. Awak ka pai kalua ka nan lain. "Kama, Bu?" kecek suami. "Majelis taklim dah." Padahal ndak ado tu dah. Jan malalaian tugas di lua. Eh, jan malalaian tugas rumah tangga dek di lua. Bu, ibu lai mancaliak urang dulu mamangkua sawah jo pangkua? Nyo mamangkua sawah, tapi baluik banyak dapek dinyo. Ya kan? Ah, itu nan batua. Sambia mamangkua, baluik dapek. Ado urang mancari baluik se, sawah ndak sudah. Aja model itu. Organisasi ko kito jalankan dengan benar, tapi tugas melayani suami jangan mundur. Ah, itulah kecek Nabi ka awak, "Kun kal yaden, wala takun kal ainen." Kata Nabi tu, hadis tu, "Hendaklah kamu seperti dua tangan, jangan seperti dua mata." Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, saya juga ada acara satu lai, babaliak lo ka baliak. Di ma? Di Musala Anwar, dakek kantua polisi lalu lintas. Rasonyo sinan namonyo Asam Jawo. Ya kan? Di Lubuak Aluang. Mangko sampai di siko kito bacurito. Mudah-mudahan nanti kito batamu baliak, kok ado karambia, ado katapang, kok ado ambo dipanggia, insya Allah ambo datang. Nan kuncinyo ambo mangaji ka Kasang ko, partamo dek urang maliek YouTube. Nyo hubuangi ambo dek tuanku. Ya, ya kan? Ah, mangajilah ambo partamo di masajik dakek rumah inyo. Sudah tu lah mangaji awak patang di masajik Syuhada, kini siko lo. Saya rasa persaudaraan ini akan semakin baik. Ya kan? Amin. Nah, para jamaah, karano masih di Piaman acara nan ka ambo turuik ko, di Limau Asam Lubuak Aluang, mako kami minta izin ka jamaah BKMT, bapak-bapak dan ibu-ibu, untuk mengizinkan saya pergi. Kalau ado nan salah, maafkan ambo. Kalau badoso kecek Allah, ambo minta ampun ka Allah. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.